Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kembali lagi di channel saya. Di video kali ini saya akan mereview ini, namanya charger dari merek Xiaomi. Untuk desainnya seperti ini jadi produk original dari Xiaomi. Ini 67 watt, sudah support fast charging. Untuk outputnya ini 5 volt 3 ampere. Oke, coba kita lihat isinya. Nah, ini mendapatkan satu adaptor dan juga satu kabel, jadi dapat satu set charger. Nah, untuk adaptornya sendiri ini memang seperti charger original Xiaomi ya. Ini juga lumayan berat. Sini ada tulisannya 67 watt, menggunakan single slot, jadi cuma bisa satu ya. Ini sudah support fast charging, sudah Qualcomm 3.0. Nah, untuk kabelnya sendiri ini seperti ini. Kabelnya juga mirip dengan charger original bawaan handphone ya. Ini panjangnya 1 meter, kemudian juga sudah support fast charging. Kabel ini juga bisa untuk transfer data file dari laptop atau PC, jadi sudah double fungsi ya. Ini untuk yang mikro ya. Untuk yang mikro untuk harga ini cukup murah, ini cuma sekitar 50.000 saja sudah mendapatkan charger original dari Xiaomi. Oke, mungkin itu saja review kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.